Kòrsou, pero biba aktualmente na Boneiru. Nos ta bai Boneiru un rato pasobra awe nos tin e plaser pa presentá un kanshon nobo di dje, un tema gospel. Ban di mi, bo ta mirando awor aki Maudy. Maudy, un kordial bon tardi, bon bini den e programa aki na Aruba. Kon ta bai, Maudy? Feliz tardi, Layo. Feliz tardi tambe na bo radio oyentenan. Contento di por conversa. Y esnan cu ta mira nos, si. Sigur, sigur, sigur. Contento di por conversa un rato cu bo. Abo na Boneiru awor aki. M'a comprende cu bo ta na Belen awor aki na Boneiru? Si, Belnem, si. Prome mi tabata na Antriol, awor aki pa Voorhuis mi na Belnem. Ok. Con, con ta, con ta ki ambiente na Boneiru? Nos sa cu e situacion di Covid, pero con e ta bayendo awor aki na Boneiru? Con bo mes ta experienciando esaki awor aki? Awor ki e kasonan ta subiendo tiki tiki bek, dus awor te ku ayer mi a komprondé ku gezaghebber a adaptá e matregelennan pa protekshon di e pueblo, dus pero all by all ainda e situashon ta basta trankil na Boneiru, basta ainda bakuná tambe, dus esei ta great. Ya, ban spera ku pronto no sali for di e situashon aki fasioso, Maudy. Sigur, sigur. Pasobra tin speransa. Claro, claro, claro. E titulo di bo cancion tambe, en por cierto. Prome cu nos yega na Maudy, contame un poco di bo mes pa esnan cu no conoce bo aki na Aruba, ma comprende bo ta bini un famia musical, un famia cu ta gusta musica, y abo ta dedica na canta cancionnan gospel, corecto? Yes, corecto. M'a lanta manera bo mes a bisa den un famia musical. Mi mayornan, mi rumannan, mi tin tres homber grandinan, tur ta domina un instrument. Ami so no por domina un instrument ainda, dus tin speransa ainda pa mi tambe. Ok, ok. Pero m'a lanta den iglesia cantando. Na 2016 m'a drenta e banda The Real Unity Experience, cu ta un banda di gospel, cu ta, mi ta considera nan mi di dos famia. Nos ta un famia di cu ta richt nos mes riba e e genero di ritmo combina, pero tambe nos ta bay e parti di salsa cu tur eseinan. Des eseinan mi ta hasi pa ku músika, banda di esei awor aki mi ta bezig tambe komo artista solista, mi ta kompositando, anto Esperanza ta un di mi di mi eindproducten. Ya, bo tin un kanshon nobo Maudy ku por sierto ta sonando awor aki den background, Speransa, kontami un poko tras di e kanshon aki, e proyekto aki, bo mes ki bie, kontami un poko di dje. Yes, Speransa mi mes a skibiele, mi mes a pica melodia. Mi tin un amigo hopi kerí di mi, Clifton Henriquez, Checky Music, shout out pa Checky. Um, e ta un producer ku semper ta motivá mi pa mi mes bin ku mi kantikanan. Anto esaki tabata un dje dianan ku el a bolbe bisa mi, e koro a sali e anochi ei, anto asina e proseso di skibimentu a kuminsá. Anto despues mi ta tin ku buska un producer. Anto e konosido Ito Martes, Ito Martes un pro un producer hopi konosí. El a hasi un amazing job riba e e kantika aki. Dus mi ta hopi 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 kontento. Ya. Ki ta e planes? Kanshon a sali, kiko mas ta e planes pa bo anto e aña aki komo artista gospel na Boneiru? Yes, como artista gospel, um, jammer ainda no tin um, conciertonan grandi manera nos a costuma di tin. Pero e, e meta ta así pa nos keda saca cantica. Nosotros stop tin um, mas cantica ahora que den cushina, cushinando. Dus keda pendiente, sigur sigur. Hopi bon ke men. Esaki ta e prome cancion cu bo a lansa como solista e aña aki, Maudy? Sí, e aña aki esaki ta mi promé kantika. Ok. Um, aña pasá december m'a saka un single tambe, Su Bista Ta Riba Bo. Um, dus mi ta echt bezig. Ja. I, i kontame un poko e kansion, kiko a inspirá bo pa pa ku e letranan di e kansion aki di Speransa? Speransa, e tabata aña pasá mi a kuminsá skibi esaki, anto nos tabata pasando den momentonan hopi difísil. Dus e tempu ei e kantidat di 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 personanan ku korona tabata subi, hopi morto tabata kai, anto e tenshon ei a ègt hiba mi na skibi. Anto mi di no, mi ke skibi algu pa duna. duna kada un persona speransa pasobra bo ta mira e e e de como ta bisa desesperacion den e pueblo anto ta bon pa dor di musica tog nos por duna kada uno speransa kordando nan ku tin un Dios iriba ku ta wak nos tur dia anto ainda ta den control. Sigur sigur Maudy abo como artista di gospel Kiko mas bo ta gusta cantando pa Señor, cantando musica gospel? Banda di gospel ke mi ta gusta? Sí. Ah, bon ya, den mi full time mi ta hasi e trabou di trahador social. Ok, ok. Um, verder, Um, ese ta un bon pregunta, bo a pone mi pensa. Paso, banda di mi trabou, letterlijk mi ta echt dediké na músika eigenlijk. Ok, Dus, ok. maar mi pensa un tiki, mi ke sa ta músika mes. Músika mes ta Ta tuma músika, gran mi tin echt parti. un pashon grandi pa Ya, músika, sí. ya. I mi ta kere, ora bo tin un pashon pa músika, eh, bo, bo tin un bida kontento, no? Pasobra apesar di tur kos, músika ta trese alegria, ta trese speransa, e ta lanta nos ánimo tambe. Korekto, sigur sigur. Esei ta e meta. Ya. E, Modi, mi ta na bo oportunidat. Si bo tin hende ku bo kier agradisí, finalmente bo saludo pa Aruba, laga nan yama anto pidi e kansion nobo ku awe bo ta pone pa Aruba, Kòrsou i nos hendenan na Boneiru. Um, na mi hasi un shout out na mi di dos famia, The Real Unity Experience, check them out. Nos ta riba Facebook, TRUE, dus nos tambe tin um, kantikanan great a bay sali e aña aki. Mi ke shout out Checky Music, Checky Music tambe. Um, banda di esei, mi ke gradisi pueblo di Aruba pa e support e sosten. Ma bay Aruba dos biaha. M'a gusta masha hopi mes One Happy Island sigur sigur dushi hende dus mi ta spera di por tei atrobe y mi ta spera tambe cu e cantica por toca boso curason manera el a toca di mi. Modi, masha masha danki pa join nos awe, hopi exito, un saludo pa tur hende banda na Boneiru. Yes. Saludo. Danki, danki. Saludo, danki. Danki pa join nos. Aruba.